Darle forma e ir moldeando con el fuego y pegar en el medio de la flor. Cortar el borde para darle forma. Necesitamos cinta satinada lila, cinta satinada verde, cinta satinada amarilla, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta amarilla, con su lado opaco hacia arriba, aplica silicona. Doblar. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con toda la cinta. Por el lado del doblez, hacer pequeños cortes verticales en toda la cinta. Debajo de estos cortes, aplicar silicona y enrollar. Al principio puedes ayudarte de unas pinzas. Así queda. Toma la cinta lila. Con su lado opaco hacia afuera, doblar en 2 por su largo. Cortar con la forma de la mitad de un pétalo. Sellar el borde con el fuego. Darle forma e ir moldeando con el fuego. Formar la punta de esta manera. Y por este lado hacer un pliegue. Sellar con el fuego. En total son 14 pétalos chicos y 10 pétalos grandes. De este grupo separamos 6 pétalos. Lo unimos por sus lados. Y cerramos el círculo. Repite el mismo procedimiento con los demás grupos de pétalos. Con el grupo de 8 pétalos.
y con el grupo de 10 pétalos. Toma el grupo de 8 pétalos. Aplica silicona en su parte inferior. Pegar sobre el grupo de 10 pétalos. Toma el grupo de 6 pétalos. Aplica silicona en su parte inferior. Pegar sobre el grupo de 8 pétalos. Toma el botón amarillo y pegar en el medio de la flor. En forma diagonal, cortar la cinta verde. Repetir el mismo procedimiento con aproximadamente 8 piezas de cinta. Toma una pieza. Aplica silicona en esta parte de la cinta. Pegar otra pieza sobre ella. Repetir hasta formar todo el círculo. Toma el accesorio del paliglobo. Pegar en el centro de la parte opaca. Cortar el borde para darle forma. Y sellar el borde con el calor del fuego. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.